Kardom don marli atum. Parnisi ilitum ningkan kimi ahut lamlir Karbi Lamtasam along akenangsot aputhak ison sonni charli pon iklo. Lasi puthot halabangso angthun pini pen ako ilitum charli pon thu ik lonang. Athe lamlir ke isi akenangsot lapen akedok nailo Karbi Lamtasam along pen ke hirjir along ilitum aseng keseng dun ik aphan non mate lunjir along ilitum lun alamthe along kapajumi dun ikji aphan kethap dun ik aphan non lamlir ke kenangsot. Lasi don marli atum pangcheng ponpe aphrang la neli YouTube channel RB Mixes Video nanglitum subscribe ring tira, panse neliphan ning pathidun ko pusi nanglitum aphan ning chethengpet pini video pangcheng pon ik lonang. Pini lamlir angbong kechengsi ilitum charli pon ik lonang lake chek. Chek aphan lun lamthe pen kosonsi pu ikpo. Chek aphan ilitum lun lamthe pen ke mahin pusi pu nangpo. Lasi bang kipulo mati. Tharepo mahin. Cheyan chek achen. Lapen cheng. Cheng aphan ke ilitum kasim puta pulo. Kirvo puta pu. Adanthu chete, chete aphan. Chete aphan ke phar-et pulo, lun lamthe pen ke. Chiklo. Chiklo aphan ke ilitum kadokave ta chini iklo lake manai pulo. Osomar alamthe pen ke malongding. Lapu ik hanlo. Adunthu chili. Chili aphan lamlir pen ke ilitum kathi, sumbi pusi pu pon ik nangpo. Lapen chiru mate kachiru aphan ke ilitum vulu. Kachiru lo pute kavulu lapusonsi pakeng pon ik nangpo. Choi. Choi aphan ke ilitum jengki pusi pu pon ik nangpo, lun lamthe pen ke. Chuhut pulote chudi. Chudi kedamtang alam. Nangseng dolang mana, je lapuson. Dim. Dim aphan ke kelu lapuson lo. Lapen durmi aphan ke ilitum purthimi lapusonsi kir pon padolo. Adunthu ingtat. Ingtat aphan ke Karbi lamlir pen ke ilitum sotat pulo. Hiru. Hiru aphan ke kharu. Hiru aphan ke kharu pusi pu pon iklo. Hile. Hile pen ke, hile dudu ma didi. Tangka nangkepi paphra dingon, kalite. Hile pen nangtehang na terji. Chola chola bangso hile aphan ke ilitum pilo kepu ke lun lamthe pen ke ser kamai pu ik hanlo. Lapen, la, ilitum arnan do ma didi, don marli atum. La arnan aphan ke ilitum lun lamthe pen ke sisir. Sisir. Si pini Karbi lamlir along kenangsot kenangsot alamthe lamlir pen kosonsi pu pon ik nangji ma. Ilitum konat kopusonsi pachepon ik ma. Ehu ta achir charli pon ik longlo. Si kadokave pen si bidu methang me lapen puthot angkung nangkelangdunji aphan nanglitum aphan pini pen sitame choningri ponlo. Kardom.